타이팡 함장나이 가정 따꾸부 성너 젖더나 fun감 ini 14 May 2024 tini ni shalo Tripura hastewo jung jara Katimon kainai rok Katimon thaicho kainai rok borong ni aro jotto ni aro bobar kise misa barjak tongo bathai thaijak tongo haini bagai haina hai ani khajani subscriber tai hamjangnai rok bai kok salai ni ma failai fi sauka tini naidi Katimon thaicho no tui jung kabang ma kok khana layo thaicho belai kutui thaicho belai kothok angbu samani tongo Google bo samani tongo boini YouTube bo samani tongo siaba nasengmani jara paite tui yongi tangkha Katimon thaicho Tripura wo angbu masa sinai siaba ang boini se ulo sob somoye bisa ulo masanai a kok samani tongo ma khakna kok samani tong tamoni Himalaya ang bu phangna naithogrine ni bagui tai bosok rasonani bagui ma satiok jao bosok rawai ang katal basa sanamo tai bosok rawai bu phangna kiting khlaina ni bagai ma satiok tamo hinkele bedek rakha hinke kasarni bedek rasoi khibiu hinkele dek tham dek nei khlai kusoti saka hinkele kasaro bukcha ngai thangnai kasaro bukcha ang ka hinka nokbar hukbar nangnai tai yongsa kungsa kasar tui bo phangna attack khaimani komenai fungus nangmani komenai aboni bagoi bu phangno kusung kha tonnani ka kachar majani bedek no kasar ti tisai ganar ni bedek no kusuk babai tisana nangnai hinka gana o bathai thai ka hinka bedek haino tukai gana tui tola no khari phainai kasarni bedek kusuko ka ka hinka abu phang kusuko kai thangnai khagnani bithirinani amahai chini kebeng mung phainai a kebeng mung no katena ni bagai jong Katimon thaicho no tini bahaike tisaka phiaba Katimon thaicho no tisana ni bagai belai kutuk jodi nong bono phungsari naikani khlaimaya hingke bono tui thik motoria sa thik motoria ka bubar bari painai tamani bono hamna ni bagai jodi nong chubaya hingka bubar bari painai boni bagai ang jara nogo kurini bagai naidi ang obono sayon nana ni bagai bedek rapai mani belai rapai mani ulo naidi ang kisa hamya sayang nogo kurini bagai tamongi thangka himale bubar si barbai phaichu ya phango satongni somoy tui kuri aboni bagai tamongi thangka himale bubar barbai thangka nung bahane Katimon thaichu kai ka hingke belai ka hamka naichomna nangnai naicomya hingkala ni thaichu bu phangle bubar barnai nabo ereng bari thangnai chokhainai aboni bagai samung tongo je jodi buphang bedek naithokai tisanani hingkale bono nitrogen babaini sarno marinai nitrogen babaini sarno rika hingka buphang tori tongnai hai ka moski kabang marinai khoil rokna marinai am haika buphangno kusuk mati sanai yaba ya phangna ti kabang ma tongnai hingkale Katimon thaicho bo bathaya ongoi tongnai ba bedek kabang phainai bono jodi tola ransare wo ha ransari rika hingkane bota mongna himale bo barnani chengi painai bo soro waini wai thang bari mano waibri bari mano bathai nare yankle waibri phase bari mano am hai boni tongmung hingka boni tongmung no angoro rominare ge malia nogo kurinya bagai ani ora ta mongi thangka ta bedek nisele bubar bangi thangka belai nisele bubar bangi thangka tamangne belai bang thaya ba bathai sokrai sene bathai thaisa thuini phia ba mana rakhi nai nari ya khe utai chalia tamangka beuhang belai khana lengi tongka belai kurinya bagai tabo jodi taisa tola rai ri ka hingka tai bo sayang na jeang manong lai sinai ani o Katimon buma buphang poila kai mani taklai omo nini 2 bosor bisingni parlai thangka bisingni ne salo bo no narangnani nangsinai angchongmani obo taklai nini off season of bathai nareglak nini season no naragani ni chongmani buphang kotor khana naithogri oi phiaba tamo sanai ba rungthayani bagai jara kabang rimayani bagai haina hai oro tamo nokjaka himale bubar phaisogo kha tabole kisa misa mana raksinai bathai aya doba naide oro tai kaisa katal ang naitukmani tongo naichomani tongo omangkha odc 3 nini moringa odc 3 drumstick bukhri rok ongi tongkha obono naichomani barukha ang obono bahai klai Tripura wo bisao waini sajna thairi manai bisao waini waitam sajna thairi mane hingka Tripura hastewo sajna na belai khana salai mani ba aboni bagai gana tongmai bang thaisa thuisu kokna masaka haina hai ang ani khajang ta kubukuk sangno hamjangmani riwoi tai thaisa thuini kok samani bisingo ang ani o video na pairi rinai
saptai sapta kaisa kini bisinga no oboni botro nukjangnani chengnai afura haina hai nirok tirok bai nau bai phai malai lai phinai or saya suya tongkha ani subscriber tai like rinai rok no ang koinai ani saya sugya no nakar jabadi tamoni himalaya ang video khlaiui rang ajina ni a wansong mung bai ang video khlayang video khlaimano ka ani thaisu bufang Tripura o bomai thaisu bufang ka hamka thainai a ka hamka thainai thaisu bufang na narangnai je hamthaya ka thainai ka bama thaisu variety tongmana bono tam proi khibiri nai boti hai wansong mani bisingi tisa ang video khlaimani tamoni ma ani nursery tongjao ang phangsa phangsu phau phangbusa phalei masa jao masa janai borok ba kisa saf sutra tongna musu abuni bagai ang nirok bai sob somoyo no jora ka hamman kan ke video ni bisingti ma phunuk jao jara jora krini bisingo naisomna ni jora krini bisingo ta ngai ta khubu khorona ang koinai ani video ni bisingo waiso habdi naidi ang try khainai Tripura haste wo bomoti hai thaisuk bufang ka hamka thainai nang abo commercial kai manai noito ba nang hamjangmani bisingto ni terrace garden kai manai tobo kai manai ni angina ba nokla gana gini kai manai omai thaichu nai togui tongo haina hai koinai ani kok thaisa thuini jodi kharang saya bisingtui jodi kok samani tongo hingke subscribe khai jabadi tai like rijadi share khai jabadi tamo hingka sin Tripura haste o rangsakni ha hinjago o rangsakni hawa thai bufang belai khana bang thaya variety tongo tabo ha saka wo kabang ma variety o hani o tai kaisa hawo o hayung ni tai kaisa hayung thai tongo thangai thai tongo boni bagoi abo ang naisomui tongo naisom thangna kabang ma jora thangai tongo rangkhok puisa bo bai tongo abo rangkhok puisa bai thana nirokna ang kisa misa logeri somaina hine ani video khlaimani hambai taisa haina hai khuluma japarmani bisingtui